Fáilte go fálamdí is me sem mar in nícilíine agus nniu ha go bhí tuiscaibh ganar i bheachgan ag cléiseach. Jean céinteach an clicseh fuútan agus an ghlacha híisiil is an fisáin nó nógus videos úr filmdí. Hiadút bha mé san brín sé dainechin. Chalór glik me leis a gra ach Jean céinteach na a hasisih tí coséit ó bhá hasisiú chlárug go bhfuil na dainechin acu ar tíige. Nus na mé hína geach go dainechin na ha mu cléiseach, bí mí fiachan linn chun na mi cheann gunna bhí go dhéanú anna dóis sonricht, so na ha mí an neamh a chanead mí ag cléiseach at sa ha mí an neamh. Dúr agus bhil na faciil na mi cheann sa sinna ciúchan na ha mí nuairsin dul chonaséit a lá sin chlárug suringó I dhéanú anna dóis a bí ha fracach. An arnút bha mí is son brí mé dhéon sé bhí cléiseach sonna chamera. Nus ha rís go máfolaseach na chaáil acu bhí cuaanta se chamera na háisiú cléiseach. Seachanne tíochan ich go bhfuil ann murachán na stúdiche raibh cuaantaris is an ábhar choricin. Na a ha u cléiseach art úlar féim tú víte nó chulaáil go má mór féim tú gu bhí mór féimí luastáidena bhí mór cos bhil a chultaine as lochéiseach go tícin agus go a chláincin is go a hiics. Ha a jaalaú na a hasisiú cléiseach is son a chamera is son ha tógal a chola callisiú teanú chalig se leis a chuirsúla nó glóasad rútbach bídoch is an chamera dó íking sin. So fuidir siú vínas nátar ich beú chamera, mar a bhí siú glótad gnátarachs, na a hasinne brín bu sin cleach go láhan acin gnátarach. An rééis bit bha mé san brí a dhéon sé continuity. Go a go se a gennn néid halach I ríist. Stoch bhar siúdiche ag ciúí ícin bhó imimetoch angel a jaalaite agus doch go mí atáiseach le wide shot war bhil a fícin chulaáil as sealag san nuair an dulseach na sáisce ina cléisichin son mudshots agus an nuair an dulmhaach bhaisc is son na close-ups. Agus ha léh an sealag má ha deanú glósatain. So mar an grásin glósat gnátarach chuú agus hátuirt a bhí cuatnas nátrich má háid an úticin, so má business a choricin ait. Gat a banna ní séchin na há na a gopa a phone live na a gáil cop an té, agus go a go bhú a brína cuticin go géisioach cruú agus can go do wapbalacham agus éit san brín. Bhí achrí caiinech cúne raimimi sin, dé bheit na gra atsagáid balacham, dé lábhach lechú agus Jean sin Diana a nörút as a chola teken níisiú a sonna sealag sin. Is son má hé dúsa mí an sealag go lábhile móhí den an sin sé continuity a visan. In heidirwood bheit a bhí ma dhéon ha léchoch dí sé continuity hanna ríist ach is an thu éideach. Fiach rí genú ceinteach go bhil nghoisteach go bhil a cuaanta nörút. So can go bhil zip na bud cin ad sécat a horst an ceinteach go bhil sin fruchas na áit is son stoch nachal siú de chlárút as an ortú cheart spíisiú sin rás go pís an na sin a reinú na perhé is féimi nuach bhí cuat na rút nó hítaine. Stoch go bhil minihína na rolla go náirt an ceinteach go sin ceart má ha fiús earrings araf go bhil an heanta an hú ceart. Bud an bag mar móí daine. S mar an cin an falt acu na má ha masú araf na bíbí leis na siúláig na siúáil a gáil breicbach. So deoch bí móchail gan na acu. Ut ma dhéana go bh mí is an príma dhéon sé an character a siú puig. Féim siú fiachan is muoige mar go raibh cin fí a hán. Ach ag cheart aim I bhí nú scarigh atarisiú péin agus an character. So dáil an character seo go bhí gráútan sa deanúta nach deanú siú se chaid ach chaine siús hán chaine annach character. Na a hasisiú brín, man bhí sinna brín gnátarach há gohunta sú a sias agus há fallachín an gnátarach. Fiachan chu siú sin isteach gan na chléiseach acu, sin gan na chléiseach acu cuiteach. Son chaine duine goí bhí céis frí cuiticin ha bí mar seo an na monotón fa an hiúla son ha áhaach dúineach agus chaglach sin a gúine. So fiach go siú cúd táfáilchin gan go acu fer bhil a fracharach. Bhládan bud a bhís go chuiteach sa má ha mí I deanú sealag fer a fémin a bhí áhaach fiaich. Bhí is muoine go bhúticin a bhís go dhéanú fiaich go fír.
Snor sin nearach hat sin umach sé ferach nátroch han. Han huava spors an na vi kleitoch. As son ater skrivet dat studie agus en klassiche has ju krochel karakter ur. Agus fydd sy'n huava yan la sy'n. Sy'n ac ma ha began studie ed kleitoch for film G. Ha barach video ar channel YouTube film G agus fystrach y barach ed yn ymyan yn sôr stakin. Jaf sy'n hwke ge hi Cheers and